Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны бинонты фарстатӕ иртасын ӕмӕ иуварс кӕныны нысанимӕ фӕзындзӕн сӕрмагонд бирӕвӕрсыг центр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, радзурдзыстӕм. Регионты горӕтты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ Цӕгат Ирыстоны фӕстаг фондз азмӕ паддзахадон программӕты руаджы сног кодтой хӕдзӕртты кӕртыты фӕндзай фӕзуатӕй фылдӕр, схъӕлӕс сыл кодтой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Наукӕйы бон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕуы егъау форум, парахат дзы кӕнынц наукон иртасӕн куыст фӕсивӕды хсӕн. Минералон дон Джермукы ӕфсонӕй уксусы туагад чи банызта, уыцы 65-аздзыд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг нӕлгоймаг рынчындоны амард. Уый тыххӕй регионы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта йӕ телеграм-каналы. Товары партитӕ базарадӕй айстой, уавӕр дарддӕр иртасынц пъӕлицӕйы, прокуратурӕ ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ бӕстӕйы дӕр цӕуынц рейдтӕ базарадон бынӕтты минералон дон Джермук тӕрхӕджытӕй айсыны нысанимӕ. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет ацы цауы фӕдыл байгом кодта уголовон хъуыддаг. Ӕндӕр темӕтӕм. Бинонты афӕдзы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц бинонты бирӕвӕрсыг центр байгом кӕнын. Уый сбӕрӕг цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Ацыд регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй республикӕйы фӕллоймӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хайад байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы социалон лӕггӕдты центры бындурыл. Сергей Меняйло бабар кодта муниципалон скондты разамонджытӕн, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной центртӕ цас ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ уыдзысты, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бинонты бирӕвӕрсыг центр байгом кодтой фарон декабры. Йӕ сӕйраг нысан сывӕллонджын бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын, ног мадзӕлттӕ ӕмӕ технологитӕ снысан кӕнын. Ӕмбырды ӕрдзырдтой республикӕйы социалон политикӕ ӕххӕсткӕнынадыл дӕр. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, инвалидтӕ ӕмӕ сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕххуысы мадзӕлттыл ныхас ма цыд льготӕты хуызы цӕрджыты хостӕй ифтонгад ӕмӕ Беслӕны теракты рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, уыцы цӕрджыты реабилитацийыл. Совещание это спланировали. Почему? Потому что президентом объявлен год семьи. И все социальные вещи, они касаются семей наших жителей. Все. И мы эти обязательства должны все что? Исполнять, да, и контролировать их исполнение. Фидараты Юрий снысан кодтой газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редакторӕй. Раздӕр уыд мыхуыры хъуыддӕгты ӕмӕ дзыллон коммуникациты фӕдыл комитеты сӕрдар. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Ныхас ма дзы цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы фарстатыл. Сфидар кодтой сӕкӕрнизимӕ тох кӕныны регионалон программӕ. Йӕ сӕйраг нысан у низ рагагъоммӕ раиртасын ӕмӕ дзӕбӕх кӕнын райдайын. На основании федеральной программы мы разработали региональную программу. Реализация нового комплекса мероприятий позволит усилить лечение и профилактику сахарного диабета. Хочу напомнить, что только в 2023 году, по результатам года, мы направили 250 миллионов рублей. Необходимо уделять пристальное внимание бесперебойным поставкам препаратов. Ныхас ма цыд туризмы райрӕзтыл, бӕлвырддӕр та инфраструктурӕйыл. Республикӕйы хъӕууонхӕдзарадон цалдӕр зӕххы хайы раивтой промышленность, транспорт ӕмӕ бастдзинады къӕпхӕны зӕххы хӕйтты хыгъдмӕ. В республике мы активно развиваем туристическую инфраструктуру и создаем придорожный сервис. Так поэтапно повышаем уровень комфорта для гостей нашей республики, ну и жители, конечно, тоже видят результаты нашей совместной работы. Уӕрӕсейы хицауад аграритӕн льготӕйы хуызы кредиттӕн радих кӕндзӕн дыууын миллиард сомы. Владимир Путин раздӕр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй агропромышленнон комплексӕн паддзахадон ӕххуыс фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй бафиддзысты ӕфстӕуттӕ агропромышленнон комплексы куыстуӕттӕй хъӕууон хӕдзарадон продукци чи уадзы, уыдон та баххӕст кӕндзысты сӕ хӕрдзтӕ. Ӕххуысы руаджы аграритӕ пайдайаг уавӕртӕм гӕсгӕ быдыры куыстытӕм раздахиккой 84 миллиард сомы кредитты хца. Афтӕмӕй къухы бафтид егъау инвестпроектыл бакусын, бӕстӕйы кондады хъомыс фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ хомаджы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Премьер Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт гӕнӕнтӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аграритӕм фӕхӕццӕ кӕнын уавӕрмӕ бӕстон цӕстӕй кӕсын, цӕмӕй бӕстӕйы фӕлхасгӕнджытӕн дарддӕр ӕххӕстӕй пайда кӕной хӕрзхъӕд ӕмӕ алыхуызон продукттӕй. Ӕхсӕнадон бынӕттӕй ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕй базилинаг кӕцытӕ сты, уый республикӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц. Фондз азы мгъуыдмӕ горӕт ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон проектмӕ гӕсгӕ саив кодтой сӕдӕгай объекты. Егъау куыст цӕудзӕн ацы аз дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк афтид никуы вӕййы. Райсомӕй дзы фембӕлӕн ис спорты архайджытыл, сихорыл дзы сывӕллӕттӕ фӕтезгъо кӕнынц, куысты фӕстӕ дзы бирӕтӕ сӕхи фӕирхӕфсынц, изӕрыгон та дзы цӕрджытӕ ӕрвитынц сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕнцонвадат парчы райрӕзтыл архайынц ӕппыныдзух, аразынц алыхуызон хъӕзтытӕн фӕзуӕттӕ, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕн бынӕттӕ. Кусынц тезгъо кӕнынмӕ рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг маршруттыл. Фӕстаг азты горӕты парк йӕ хуыз скалдта. В парке мы гуляем практически. Мах парчы тезгъо кӕнӕм зӕгъӕн ис ӕмӕ алы бон дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы бынат ӕз тынг уарзын мӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Ӕхсызгон у фӕстаг азты кӕй фӕаивдӕр ис, уый. Изӕрыгон дӕр ӕрбацӕуӕм ардӕм, Алырдыгӕй ирд цырӕгътӕ сывӕллӕттӕн хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, раст цыма аргъаумӕ бахауа адӕймаг, афтӕ. Тынг хорз хъуыддаг у, программӕтӕ кӕй ис, уый. Ӕрмӕст парк нӕ сайы, фӕлӕ ӕгас горӕт дӕр райдзастдӕр кӕны. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк рацарӕзтой горӕт ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны федералон проектмӕ гӕсгӕ. Нӕ регионы йӕ ӕххӕст кӕнынц фондз азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ базылдысты 166 ӕхсӕнадон бынатмӕ ӕмӕ 422 кӕртмӕ. Объекттӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг равзарынц. Ацы азы сбӕрӕг кӕндзысты, 2025 азы цы бынӕттӕм базилдзысты, уыдон. Стартует у нас с 15 марта по 30, 30 апреля всероссийское онлайн-голосование, где будут представлены все те объекты, которые будут благоустраиваться, победители которых будут благоустраиваться в 2025 году. В настоящее время органами местного самоуправления, администрациями проводится работа по определению вот этих объектов и дизайн проектов, которые будут выставляться на голосование. По итогам, значит, подгрузки вот всех этих материалов, объектов на платформу, значит, с 15 числа, как я уже сказал, стартует уже непосредственно онлайн-голосование. Ацы аз ма объекттӕ нысангонд ӕрцыдысты стыр тын фараст. Ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц дизайн-проекттӕ ӕмӕ проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц декабры кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Томайты Аланӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Афганистаны хӕсты хъӕбатырты нӕмттимӕ ноггонд 66 фӕйнӕджы сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сбастой советон ӕфсӕдтӕ Афганистанӕй куы ракодтой, уый 35 азы бонимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсӕддон быцӕу райдыдта 1979 азы ӕмӕ цыд фараст азӕй фылдӕр. Сӕ интернационалон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ фӕмард 15 мин адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ дӕр 70 адӕймаджы. Ӕвзонг лӕппутӕ цыдысты ӕфсӕддон службӕ. Ацы хъуыддаг саразыныл архайдта меценат, Афганистаны хӕсты архайӕг Сергей Паранянцы фырт Руслан Паранянц. Ко мне обратились Мириков Артемий и Пхалагов Сергей с тем, чтобы заменить таблички воинов, которые пали во время афганской войны. Здесь представлены все бойцы, все наши воины, кто представлял нашу страну, нашу республику в те года. Уӕвгӕ нӕ республикӕйӕ Афганистаны хӕцыдысты 1300 ӕфсӕддоны. Бирӕтӕ сӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты Ирыстоны намысы майдантӕй. Фыдыбӕстӕмӕ чи нал сыздӕхт, уыдоны рухс нӕмттӕ абон ссардтой Тарскӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕдӕн фадат уыд аныхас кӕнын уыцы цауты архайджытимӕ. Мадзалы уазджытӕ ма аргъ скодтой нывты равдыстӕн, федтой ӕдзард хъайтарты къамтӕ. Хотелось бы очень поздравить всех воинов-интернационалистов Северной Осетии. 15 февраля – это великий день, когда вздохнули матери, когда наши войска, последний солдат, генерал, пересекли границу и вернулись в родной Советский Союз. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта форум «День науки со знанием» цӕуы Уӕрӕсейы наукӕйы боны фӕлгӕты. Мадзалы архайынц 160 педагогы ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндты советы 17 минӕвары. Алчидӕр бацӕттӕ кодта доклад, темӕтӕ баст сты зонадон иртасӕн куыст физикӕ ӕмӕ хими фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнынимӕ. Ныхас ма цыд ӕрыгон ахуыргӕндты советы архайды ӕнтыстджындӕр здӕхтытыл. Сӕйраг нысан у зонадон кусджыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Убежден, что роль молодых ученых, молодых исследователей является ключевой в укреплении нашего как научного, так и технологического суверенитета. Нам очень важно сегодня пообщаться с молодыми ребятами, чтобы рассказать им о тех возможностях, которые сегодня существуют в российской науке. Наука сегодня формируется как на площадке университета, научно-исследовательских центрах и предприятиях. Хъуыстгонд театралон архайӕг Евгений Вахтангов райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 141 азы. Режиссер, актер, педагог райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзӕуджыхъӕуы. Театр та уарзта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Архайдта иу хӕдахуыр драмон къордты. Гимназ каст куы фӕци, уӕд ацыд Мӕскуымӕ. Уым сӕвӕрдта цалдӕр зындгонд спектаклы. Уыд ахуыргӕнӕг дӕр нӕ номдзыд ӕмзӕххон у Щукинты ӕфсымӕрты номыл училище ӕмӕ Вахтанговы номыл театры бындурӕвӕрӕг. Йӕ ном ын ссардтой скъоладзаутӕ, студенттӕ, культурӕйы архайджытӕ, йӕ цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Ачы бонӕй ӕртындӕсӕймаг февраль ачы бон райгуырдӕй Евгений Багратионович Вахтангов ма алли анз дӕр ӕрбацӕуӕн ардӕмӕ, цӕмӕй дидингутӕ исӕвӕрӕн циртдзӕвӕнбӕл ӕма ин ӕ рохс ном ӕргъуди кӕнӕн. Е махӕн ӕй нӕ ихӕс, цӕмӕй ӕй ма иронх кӕнӕн, уомӕн ӕма фӕцан ахурадӕ Мӕскуй театралон училище Щукини номбӕл. Гъеуой бундор ӕвӕрӕг ба адтӕй Евгений Багратионович Вахтангов. Мах ихӕсӕй алли анз дӕр ӕ бон ӕма ӕ райгурӕн бон бӕрӕг кӕнун, цӕмӕй иронх ма кӕна, ма чи зонӕн, гъеуой кӕстӕр фӕлтӕрмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн амонӕн, цӕмӕй ӕй зононцӕ. Аивӕдты лицейы ацыд паддзахадон филармонийы концерт симфонион оркестры дирижер уыд Махъоты Ацӕмӕз. Солисттӕ та уыдысты Беслӕны музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Махъоты Ацӕмӕз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы сабитӕм фылдӕр кӕны сӕ фӕлтӕрддзинад. Тагъд рӕстӕджы та Беслӕны кадджын уавӕры байгом кӕндзысты ног музыкалон скъола. Ам уыцы мадзалмӕ ӕрыгон курдиӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй уыдзӕн концерт. Беслӕны сывӕллӕттӕ цӕхдзысты филармонийы оркестримӕ ӕмӕ равдисдзыстӕм уырыссаг ӕмӕ ирон музыкӕ. Гыццыл дарддӕр та Беслӕны байгом уыдзӕн ног скъола ӕмӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ фидардӕр уой, сценӕмӕ куы рацӕуой, ног сценӕмӕ, цӕмӕ нӕ горӕты скъолаты равдисын, цӕмӕй сӕ адӕм дӕр зоной ӕмӕ цӕмӕй бамбарой классикон музыкӕ ӕмӕ ирон музыкӕ сывӕллон куы ахуыр кӕны уыцы хъуыддӕгтӕ, уымӕй хъуамӕ сырӕздзӕн хорз адӕймаг фыццаджыдӕр. Ӕмӕ ма спорт 116 хӕрзиуӕгимӕ ӕрыздӕхтысты Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы уӕнгтӕ Ростовӕй. Уым ацыдысты Хуссар Федералон зылды ерыстӕ УШУ-йӕ. Фараст азӕй хистӕр спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕртӕ дисциплинӕйы – таолу, кунг-фу ӕмӕ саньдайы. Республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 42 адӕймаджы цыппар кары категорийы. Ерысты хуыздӕртӕ райстой Уӕрӕсейы чемпионатмӕ балцӕгтӕ. Уый фӕдыл сӕм фӕсивӕд сӕхи зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодтой, рамбылдтой фӕндзай дыууӕ сызгъӕрин, 37 ӕвзист ӕмӕ 27 бронзӕ майданы. Подготовка была достаточно сложная. Ну, предсоревновательный период обычно таким и бывает. Вот. Было тяжело, но я справился. Февралы кӕрон республикӕйы командӕ архайдзӕн ӕппӕтадӕмон турниры «Московские звезды УШУ». Уырдӕм ӕрӕмбырд уыдзысты Китай, Инди, Индонези ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй спортсментӕ. Нӕ фӕсивӕд ныфсджын сты, сӕ бӕллиц у Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиз ацӕудзӕн апрелы райдиан. Наши спортсмены очень давно уже показывают достаточно высокий уровень. Последние, особенно лет 4-5, уже и на уровне чемпионатов России, первенств России очень высокие результаты ребята показывают. И на спартакиаде выступают, и достаточно успешно в призы входят. Вот. И занимающихся, в общем-то, тоже много. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.